posachedwa apa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 5 May 2025. Tikhale pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC Zache Wakasongo amene wakwanisa kuchita launch chipani chake koma chosachita register. Even olo galimoto imene ngati ungaendese pansewu galimoto yosachita register, apolisi amakumanga. Chimozimozinso akanakhala kuti zimenezi wapangani munthu wina okuti ndi wa opposition, monga mene alilina nkhumwa uja kuchita launch chipani chake koma chosachita register. Nthawi zino ali kumaula atamangidwa kale, chifukwa kuchita launch chipani ndiye kuti kumafunika mafans, amachita solist, amapempha funding. Ndiye kuti funding imene imapemphedwa yeya imapempheredwa ya chinthu chimene chokuti chosachita register. That is a criminal offense. Munthu amayenera kumangidwa. Apa ndi pamene mungaziwe kunena kuti boma likuyendesedwa ndi mamafia, akasongo okhaokha, manjanjawidi amene akungoganizira za iwo koma sakuganizira za Malawi. Ziko lavunda koopsa kuvunda kwa amene amandida ine ndilipo ndipo zimakupweteka kwambiri ukamva mawu anga. Usataye nthawi yako kulimbana ndi ine. Nthawi ino ndi nthawi ya action, si nthawi yokuti uzilimbana ndi ine ungotaya nthawi yako. Lero tikambirana kwambiri nkhani za maufiti zimene zikuchitika muzipani zosiyana-siyana, maufiti komanso nkhaza komanso kuchitirana kaduka muzipani zosiyana-siyana kuno ku Malawi. Komanso titanthauzira mawu onena kuti boma ndi lomweri, wina afune asafune boma ndi lomweri. Komanso titanthauziranso mawu aja akunena kuti wina afune asafune tigwirisa ntchito si matematiki. Komanso lembani zimene mukufuna kuti mukaone mu system kapena mu voters roll. Koma tisanapite kumeneko ndikufuna ndikutengereni abale yanga kuntchewu kumulangeni, ndikulandireni apolisi nonse amene mwafika zulo ku Mulangeni Training College ya apolisi, amene cholinga chanu nchonena kuti muphunzira ndithu ma tactics okuti mwachitire treat anthu makamaka a opposition nthawi ya zisankho. Choncho tikulandireni inu apolisi amene mwatengedwa atatu station ina iliyonse, and free quarters ya anthu onse osakhaso free quarters onse amene achewa okhaokha amene afika zulo kumulangeni kuntchewu kuti aphunzisane, auzane kaombedwe ka mfuti. Kodi mfuti imene tingaombe nthawi ya chisankho ndi anthu wanji, andi anthu akamavutisa kuti zosatira sanakhutisidwe nazo tiyapange motani. Chimozimozi so kuwame nako achita kuwagulira pakana magalimoto a new one, achita ku zimagalimoto zoopsa za new one, nakonso kusalima uko kuli training ya ame yokuti azaone kuti kodi nthawi ya chisankho azachita manage bwanji, azateteza bwanji boma iliri. Anthu omvesa chisoni, ma institutions awiri akuno ku Malawi, polisi, ame, anthu ake omvesa chisoni azatenge, amene masalaries yawo ndi omvesa chisoni, nyumba zawo zomvesa chisoni, ana awo amachita kumagona m'matoilet. Lero ali busy kubakira mediocrity, kubakira msogoleri wokuti walephera kale. Ndipo olo nitakhala kuti olo msogoleri iyo ndine mwinaso ndikhuza kuchita bwino. Ndipo olo tikamufanizanso mwina amene anachitira perform Mai Joyce Banda, mkazi kuchita kumamuposa ndi ma percentage ochuluka kwambiri, kumanena kuti ma Joyce Banda oja
akuluakulu osamamuseweresa. Joyce Banda ndi katundu, Joyce Banda ndi mitunda ina amauja ndi nzimayi and a half akuchita kumposa mamuna mmene akuchitira perefomu. So inu anthu akupolisi, akuluakulu akupolisi komanso ame, you are so pathetic. And zonse zimene ma tactics wonse amene mwagwirizana okhuzana ndi mmene muzachitire handle zisankho kuphatikiza ku judiciary, zonse zatipezatu. Mukamapangana muziziwa kuti pamene mukupanganapo paliso anthu ena amene akuona maso awo komanso akumva makutu awo, amenenso ena sizikuwasangalasa pokuganizira kunena kuti ziko ili ndi ya democracy. Choncho Amalawi ziwane kunena kuti apolisi ochuluka kwambiri ziko lonse apita kuja kumachedwa kumulangeni, ndipo afika zulo ku training imene atakaphunzisidwe ma tactics osiyana njira zokuti athanirane ndi opposition komanso Amalawi kuti akhala kunena kuti kuli mademo. Chifukwa chisankho ichi tinakuwuzani kale kuti ino a opposition samalirani, chisankho ichi si chisankho iyayi koma apangana kale. Tikachoka pamene patisanayambe nkhani zathu zazikulu ndikutengereniso ku Nkhotakota Sento. Inu musayiwalire kunena kuti MCP ili pawiri, kuli makampu osiyana. Ndiye lero kuli masankho achipulula primary paja pamachedwa pa Nkhotakota Sento. Ndipo ndafuna ndikuwuzeni kuti ngakhale zisankho sizinachitike koma owina wapezeka kale. Maloto amene nalotawo ndatha kumuona nzimayi wina amene ali ndi mphamvu kwambiri, nzache wa timu imeneyo ya anthu amene akukonzekera ulendo wawo wa 2030. Ali mu timu imeneyo, wasankhidwa kale masankho asanachitike. Inu mukumuziwa nzimayi ameneyo anali uja ojijirika kwambiri ku chipani cha DPP ndipo adachoka. Lero amusankha kale zisankho zisanachitike. Ndipo mmaloto moni maona zina lina lotchedwa ngati khaya ndi kazizi, kazizira, khaya ndi ndani khaya kumeneko ameneyo angozitayisa nthawi chifukwa anzathuwo amusankha kale nzimayiyo ati abwerese kusintha, abwerese kuonesa ngati akuchita add color value kuchipani makamaka pamene akukonzekera zisankho za 2025 chisankho cha mu September. Choncho iwe kazizi kumene uliko uziwe kuti akupota kale akupota kale. Kodi tungati simukhala mu timu imene iyi ya anzathu imeneyi anzanga aine simungawine yayi zisankho zimene akung'ambani kale. Izinso zikuchitikaso muzipani zosiyana ngati mene kulili ku DPP, and a DPP mukuyerera musamale kwambiri makamaka ku Eastern Region kumene anthu ambiri ngati kumachinga akuchita resign, kumangochi anthu akuchita resign. Iyi ndi warning sign, a danger warning sign. Nanena kuti ngati simuchita handle ma primaries anu bwino inu azipani, anthu ambiri ayima independent chifukwa vuto lake muli ndi anthu amene mwaatenga kale, mwaabereka kale. Kufika size yomasintha ma area zozatira zache muzaziona pa 16 pano chifukwa anthu ambiri azayima independent. Nkhani zazikulu zathu za lero ni nkhani za ufiti makamaka mu chipani cha MCP. Ndamva chisoni kunena kuti Nsing'anga wina wa kumakanjira anandiyimbira foni kunena kuti mupitise kwa Prophet akampempherere chifukwa watopa ndi kulandira mafoto ama ministers, watopa ndi kulandira ndalama za minister wina amene akumuchita force kuti aaphe masenga azinzache. Ndipo iye wakhala akupanga zimene zosakhala kufuna ayi koma akumukakamiza ndi akufuna kuti alape. Kumadabwa kuti kodi usogoleri umafika nawo pamenepa
mtima ofuna udindo mwafika nawo pamenepa, kodi muzakhala mtsogoleri wa mtundu wanji? Nanga mutakhala kuti mulungu wakupasani upresident ndiye muzapha dziko lonse linotu. Panopa anzanu mukufuna muwaphe kuwapangira masenga, mutayesayesa njira zowamasulira matayala amagalimoto, mutayesesa kuwatumizira mphezi, koma zonsezo zakanika. Kufuna kuwapha pakati pa usiku kuti agone akuyendesa galimoto, kumapempherera mutavula, kumathirira mankhwala nsembe ncholinga kuti anzanuwo apange ngozi. Ndiye izi zalephereka. Apa mwakatenga pakana mafoto a anzanu awiri kuwapitisa kumakanjira kuja mmapita ndi anyamata anu kuja kuti munthu anzanu amene wa apite. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Ndipo iwe si kumene uliko, komanso emu kumene uliko, ndikunena kuti iwe si wa mu MCP, komanso iwe emu minister winas wa mu MCP, musamale kwambiri. Mukamacheza si aliyense ocheza naye ali nzanu. Anzanu enawo ndi opsa, akufuna akupitiseni chifukwa akuoneka ngati ati mmene akuonera akuona kuti inuyo a president akukusiyirirani, akukusekererani, ndipo mbiri yache ndi zina ache lamba kufoka pamaso pa president. President sakumukonda ngati kale, ndi akufuna akuzimiseni. Iwe si ndiyemu, musamale kwambiri. Tikunena tu ku MCP kumeneko kuli chigawenga china, munthu wina wamphamvu amene akuzitenga ngati dolo ndi akufuna apitise azinzache, kuwathirira mankhwala mkati, kutumiza anthu kupita m'maofesi kukasiya pansi pa mpando mankhwala, even mu parliament, kupanga china chilichonse kuti nzawoyo apite, kumuyitana dala ku msonkhano, kunena kuti akangomuyimisa pamene atazilankhula kuwapasa anthu moni, angokhala ngati wagwidwa ndi heart attack kapena BP ya shuta, ulendo ukhale omwewo. Ndiye nsinga ngati wakumakanjira ati watopa, akufuna ati apite kwa profeti. Ndiye akundipempha ine kuti ndimutumize kapena ndimusonyeze kwa profeti wabwino ampempherere. Kutero kwa mafoto ama ministers ali kumeneko, mafoto ama opponents ali kumeneko. Kodi tundale ku Malawi ndi sataniki, anthu ambiri wa musaone. Even mene ali ni ma president wa amasambiridwa mankhwala. Inu simadaba kuti president ndi president akulephera kupanga decision, kumango bwebweta yekha, umwango ziwiratu kuti amene oni mankhwala anthu akumusambira. Anthu tu amazuka tu 3 koloko AM kapena 12 koloko ndikumazungulira mu town mwali maliseche, kumazungulira constituency yonse ali maliseche, chofuna ati achite return udindo, komanso azikondedwa kwambiri ndi president. Ngati kuli munthu amene amasambiridwa mankhwala ndi president, even olo ma president azipani zinazi amasambiridwa so mankhwala njolinga kuti azikonda certain individuals. Ufiti ulipo kunja kuno, kungoti mwina anthu ophunzira chifukwa cha kuphunzira kwanu mmayamba kumaphwekesa, kumaona ngati ufiti ati ndi zinthu zamakolo za kale kale. Ufiti uliko, musatenge kuphunzira kwanu ndikumaphwekesa, ayi, koma ufiti uliko. Andi ngati kuli chipani chimene anthu ati aphane ndiye ndi chipani cha MCP. Kumene kuja anthu aphana mmasenga, anthu aphana physically, anthu aphana musataniki chifukwa cha maudindo. Choncho achimwene ndimafuna ndikupempheni kunena kuti chimene musazapange paziko lino ndikupha zanu, kupha munthu, chuma chophera munthu sumakhala nacho mwamtendere. Pangani mmene wapangira ngati bodyguard wa Traore, president wa ku Burkina Faso. Bodyguard yachi analandira ndalama ma billions kuchokera kwa anthu akunja kuti amuphe bwana wache. Akanakhala tu ena eni wa ku Malawi kunoko mutamupha kale president wanu kapena bwana wanu ndicholinga kuti mutenge chuma, koma bodyguard anazifusa kuti kodi ineyo ndikamupha president amene mtima mwanga ndizakhala conscience yanga izakhala very clear. Kodi akunena kuti anditengera akandisiye kunja maiko akunja ndikanjoya yako kumeneko ndikakhala munthu wamtendere.
So zimene mukupanga inu andale kufuna kumaphana mmasenga, kufuna kumapitisana nzanu nthawi isanakwane, kumapanga ziwembu zofuna kumamasulirana magalimoto, matayala, incholinga kuti nzanu ayende ulendo wacho wa fast. Zimene zimuzaziona ndipo Mulungu sangazilole. Over my dead body. Chocho ndikuchenjeze iwe emu, ati iwe wachuka kwambiri, komanso iwe si, ati wachuka kwambiri, ati mukwaposa chimwenewo, mukwaposa anzathuwo, akufuna akupitiseni. Nde mafoto anu tu ali kumakanjira, mafoto anu, foto ya emu ndi foto ya si, ili kumakanjira kwa sing'anga, ati akung'ambeni ni mphenzi, kapena iya akupangeni ni nyesi, iya akukokeni mtima wanu. Koma ndale zafikapo, ndale awene choncho achimwene samalani, chifukwa aliyesetu azafa. Pamene mukuganiza zokuti muziyapha anzanu, inunso muzafa. Kani yomaliza siku lalero mu DC ndi chenjezo limene ndikuchenjeza kwa inu a opposition, kunena kuti mukamva mawu onena kuti boma ndilomweri palibe kusintha, muziwe kuti anthu wabera kale. Mukamva kunena kuti ifeyo tigwirisa ntchito mathematics ndipo palibepo auditing, choncho inu amene mukufuna kuti mudziwe zimene zili menemu, mulembe kuti mukufuna mukaonemo chani, muziwe kuti pamenepo pavuta. Ndikufuna ndikupempheni inuyo a opposition nonse kunena kuti chonde musalole mathematics. Mukangolola mathematics, muziwe kuti inu chanu palibe. Zimene jazikuchita kuoneseratu kunena kuti anthu aja anavota kale, akungodikira sikulo. Ndipo izi mukuyenera muziwe, anthu amene amakhala ni ma secret meetings ali ni malo awo amene amakakumana kumeneko, ndipo anavota kale, anapanga china chilichonse. Kodi tikamanena kuti system imene itu ndi ya Mozambique, system imene ndi ya Zimbabwe, system imene ndi ya Kenya, musaone ngati zocheza, muzalira a opposition. Ndakuuza ni mochuluka, mulembere makalata ku America, mulembere makalata ku Mabungwe, ndipo mupange mgwirizano wa daladala. Ziko pasogolo zofuna zanu mbuyo. Ngati simpanga zimenezo muzalira. Mawu aja akamakuuza ndikunena kuti boma ndilomweri, wina afune asafune, ndipo ife tiwina. Wawinisa ndi ndani, wavotera ndi ndani, ndi pamene mungaziwe kunena kuti nkhobwe sinyemba. Anthu awa apangana zinthu zoopsa, ndipo musalerekeze. Pali ena ache oyerekedwa aku opposition amapanga zinthu ngati atikani madolo, manena kuti ize yemweyo anagona nazo panja. Musamale kwambiri a opposition, musamale kopsa, osalola. Kodi tu imene yayambika itu ni nkhondo, akufuna abwerese nkhondo. Pacha Chakwera ananenapo kale kuti azachita shed blood. Izi akufuna ayambise nkhondo m'Malawi muno. Mpangira kuti nkhondo simukuiziwa. Koma taafuseni ma Burundi amene mmacheza ndi ma Burundi, taafuseni anthu aku Rwanda amene mmacheza ndi anthu aku Rwanda. Mungu afusa kuti kodi nkhondo ndi chani? Kapena inu amene muli m'maboda, taafuseni anthu aku Mozambique, kodi tu nkhondo palibe kuyikana ni m'bale wache. Umamusiya mwana, umasiya china chilichonse nkhondo. Mukamazuza ma Burundi mukamazuza anthu aku Rwanda, nimakumvera ni chisoni kwambiri. Chifukwa siku lina muno Malawi anthuzo azathamanga. Muzathamangira Kongo ku Rwandako, muzathamangira Kongo ku Burundiko. Choncho mukamazuza ana inyaje ndikumabera zinthu zawo, muziwe kuti siku lina inunso muzakumana nazo. Bone Kalindo osaiwala mademu alipo posachedwa, ndipo tilengeza wiki yache yomwe ino. From Jeza Village TA Mabuka Box 76 Mulanje Malawi. Kodi mademu ndi achani? Tikufuna kuti meki isatitole, meki isatenge zisankho zingati ndi za amawo. Box 76 Mulanje, Southern Africa.